Pangadyan tane pu ing pamagdaun ning abak, siklaud ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Malugud a Ibpa, kagum ning pusu nang Jesus, at makianib king sakripisyu ning misa mabilug a yatu, daraun ku kekayu ing sablang isip ku, amanu, tula, at kasakitan, anting kapaglarinan king kasalanan, para king pangabilug da ring sablang bininyagan, at king pangaligtas ning yatu. Ipagkalub yu king kapamilatan ning pamagkalam nang bie ning Banal a Espiritu, at ding panalangin nang Maria, Indu ning Iglesia, ing bie ku kaniting patingapun, isuyu ku kekayu at karing aliwang tau. Daraun ke iting bie para karing kayaduan da ring kekaming obispo, ring sablang apostol ning panalangin, at lalung-lalu na para king kapagnasan na ning kekaming Santo Papa, kaniting kasalukuyan a bulan. Amen. Sagrado ang pusu nang Jesus, kalinis-linisan a pusu nang Maria, patulunan ming Apostol Santiago, manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, sasamban da ka at pasalamatan, uli ning lugud at lingap a papakit mu king taung kekang lelangan. O mapaglunus a Ibpa, patawaran mu ring kasalanan mi, king balang panaun liligtas mi at kakabus ing kekang balayan a mamaus at manalig king kekang lugud at lunus, karing mialiwang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib. Balikdan mu kami at saupan ikaming kekang anak daralan kasakitan, pauli ning danup, albug, silab, ayun, bagyu at sakit. Ikabus mu ring bie mi, ring pamilya mi, ring bale mi at kabiayan mi kareting panganib. Iti aduan mi ngan kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kayabe ning Banal mung Espiritu. Amen. Jesus, Anak nang David, Banal a Espiritu, Mariang Indu ming kalinis-linisan. Talakad ta pu. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ani ku alipan ning Ginu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding pusu mi, at ampat king pamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi muring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Yabe tala pu king kekatamung panalangin king misang iti, para king kapasalamatan at kayaduanan ding makatukya ding karelang pamilya, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Blesilda and Christopher Apimwar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Pauline and Justin Gonzalez, Rivera Cuenco family, Angel and Ines Gosum, Rosie Yumul, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Eddie Gilas, Chit and Robin Angeles, John Alfred, Aliana Marie, April Anika May, Alfredo Kayanan Jr., Christina Aguilar, Garcia Sikat and Almario family, Jacqueline and Edward and family, Tiorocubo family, Peter and Nena, Deck and family, Yuson family, Patricia Icoma, Kison Pusoko family, Annette and Tony, Faith, Margaret and Casey, Tracy, Winston, Jenna, Whaley, Midel, Ashley, Ashley Macy, L. Sunrise. Para king birthday da ri JC Liwanag, Isa Cuenco, Ina Cassandra, Kyle Ochoa, Elieri Claire, Sean Paul Malit. Para king makapasubaling kayaduanan, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Aisel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan De G. Acomo, Mike, Melody and Lisa Pineda, Grena Marie Calbang, Nathaniel and Minette Kayanan, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Jennifer, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, James Benedict Layug, Betty Ong, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Pablo and Leonor Ignacio, Leo and Chris Sicharing, Ersley and Jimmy, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Christian and Jesselyn Ignacio, Rinaldo and Clara Batak, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Joshua Ignacio, Joshua Angeles, and Randy Kayanan. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Terry Davis, Ines Gosum, Josie Inco, Romeo Lasco, Ramses Tala, Yolanda Malasike, Terry Davis, Rina Kayanan, Catherine Fernandez, Alicia Kayanan, Gloria Lopez, Teresita Culala, Sebastian Bren Garcia, Yoli Tiorocubo, Romana Ocampo, and Jose Ocampo. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Evelyn Aguas, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Miriilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Among Tony Dumawal, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gaza, Maria Jesus, Gloria, Valentino, Aime, Marisa David, Cristina, Vivencia, Jolica, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Preciosisima, Andrea, Francisco, Cirilo Cuenco, Josefina Calma, Nicolas, Apolonia, Pablo, Hermenegilda, Victoria, Felipe, Herminia, Antonia, Benedicto, Arsenia, Jerry, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Epifanio, Maria, Bonifacio, Benita, Teresita, Cornelio, Aquilino, Rafi, Feliciano, Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Leonardo, Eustaquio, Felicitas, Julian, Catalino, Lydia, Ruben, Alfonso, Tess, Let, Karel, Joan, Cornelio, Dionisio, Mervin, Castor, Segundina, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Marceliano, Angelina, Rebecca, Antonio, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Ernesto, Alfonso, Romel, Medardo, Miguel, Maria, Juliana, Mariano, Arsenio, Escolastica, Basilio, Jesus, Emerenciana, Jose, Basilio, Juana, Apolonia, Ignacio, Among, Damaso, Ingo, Paciencia, Claudia, Corazon, Santiago, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Michael, Teresita, Guillermo, Cornelia, Emilio, Noel, Apolinaria, Benjamin, Victor, David, Maximo, Raymunda, Dominica, Martin, Jeronimo, Pablo, Melquiades, Belen, Benicio, Corazon, Elino Flores, Lourdes, Bisda, Malig, Chito, Felix, Batak, Nazario, Roy, Arsenio, Jennifer, Edwin, Dimalanta, Fidel, Consolacion, Jose, Noel, Filomena, Dasig, Francisco, Juana, Ocampo, Raimundo, Maxima, David, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Ing Ginu mayayampan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu. At keka antimurin. Kumusta tamu pu? Mayap pu. Yan ing masanting. Nanu man ing malilyari king bie, mayap. Uling makapaduru tang parati king kayapan na ning Apung Ginu. Aduan tamu ining kayapan sana ngeni, apakit tamu naman kapamilatan ning kekatang pamigaganaka at pamanalangin karing kapatad tamung manamdaman, karing kapatad tamung miapektuan kaniting bagyu a dinatang at uran. Mananu na sana ing kaburian ning Apung Ginu, ya pa murin babie tula karela. At kambe na niting kekatang panalangin, kekatamu naman yabe ganakan ining kapatad tang miyangu bie pari, i Among Tony. Mananu na sana ing kayang kasuyuan a pepakit, lalung-lalu na king Diocese of Balanga, ini sana mamungang bie alang angga para kaya, at lalung-lalu na mu naman karing sinuyuan na. Akitan da kayu pung tahimik saguli ngeni, ba ta naman lawen deng kekatang pusu at pilubluban, nanu kaya ing pagnasan da ring pusu tamu. At ing Apung Ginu atin ya naman aus, panagkat kekatamu, nanung buri yung ibie ku kekayu, ngana. Nanu ing buri yung ibie ku kekayu. Buklat tala ring pusu tamu ngeni, at pasaup ta king Espiritu, ban aduan itang buri nang pagkalub kekatamu ning Apung Ginu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu. At kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at ing pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka. Sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka, pauli ning maragul mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpa, Ibpang mayupaya. Ginu na kabugtung, Jesucristo. Ginung Dios, Kordero manalat, ikang bukud Ginu at kakatas-katasan, Jesucristo, agung ning Espiritu Banal, king ligaya na ning Dios Ibpa. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing tau kayang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, buklat mu la sana ring mata mi, ban akit mi ya ing magobra mung gamat king ningning na ning pamaglalang, king sintingan na ning makataung bie. Saupan mu kaming lugud karing kalam a makapadurut kekami, ban arakayanan mi la king kanwanan mu ring kapatad mi, at atakman ing tula ning bie king arapan mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang libru ding Ari. Karin Gabaon, ing Ginu pepakit ya king metung a paninap kang Solomon misan a bengi. Ing Dios ngana, "Aduan mu nung nanu ing buri mung ibie ku keka." I Solomon mekibat ya, "O Ginung kakung Dios, gewa meng ari ining kekang talasuyu a kalili nang David a ibpa ku. Dapot metung ku pang bayung tubung kayanakan a alang sibukan king pamamuntukan. Ining kekang talasuyu, bigla yang atyu busal niting kekang balayan a pinili. Metung a balayan a binang maragul, e la abilang ni abalak nung pilan la ring keyang memalen. Pagkaluban meng metung a pusung biasang talastas ining kekang talasuyu, ba nang balung kilalanan ing pamialiwa ning mayap at marok. Uling ninung makapamahala kaniting balayan mung tutung maragul?" Ketula ning Ginu king i Solomon aduan na iti. "Pauli niti, ya ing inawad mu," ngana ning Ginu, "at aliwa ing makabang bie para king kekang sarili, o pibandian, o bie ring kasalang mu. Nune, inawad mu ing pamanalastas, ban akilala nung isanu ing matulid. Keti, at ngeni mu rin daptan ku ing aduan mu. Dirinan da kang metung a pusu, biasa at matalinu, a e ku binie kaninuman, bayu keka at kaybat mu." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding utus mu, Ginu, kaluguran ku la, Ginu, kaluguran ku la. Ding utus mu, Ginu, kaluguran ku la, Ginu, kaluguran ku la. Ika mung bukud ing pagdulapan ku, O Ginu, pangaku kung mamintu karing utus mu. Ipaigit ku la ring utus mu king pilak at gintu niting yatu. Ding utus mu, Ginu, kaluguran ku la, Ginu, kaluguran ku la. Bustan mung ing alang kupas a lugud mu yang mamatula kanaku. Antimo ing pengaku mu kaku a kekang talasuyu. E ku mate nung ing lunus ibie mu kanaku, uling matutula ku karing kautusan mu. Ding utus mu, Ginu, kaluguran ku la, Ginu, kaluguran ku la. Maygit king gintu at gintung puru ing lugud ku karing utus mu. Inya kaku lang tutukyan sabla mung tuntunan. Dapot kasaman ku ing e matulid a kararaptanan. Ding utus mu, Ginu, kaluguran ku la, Ginu, kaluguran ku la. Tune lang makapagmulala ding kekang turu, inya pamintuan ku la king mabilug kung pusu. Babie sala karing tau ing pangapalino ra ring kekang amanu, at babie kabiasnan karing alang balu. Ding utus mu, Ginu, kaluguran ku la, Ginu, kaluguran ku la. Ding utus mu, Ginu, kaluguran ku la, Ginu, kaluguran ku la. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, balu tamu king karing sablang bage, ing Dios darapat ya para king ikakayap ding malugud keya, ding inaus na't pinili agpang king keyang parasan. Ila ring keyang pinili manibat pa kanitang minuna, at telaga nang maging tune nang kawangis ning keyang Anak. Ban ing keyang Anak yang maging pangane ring dakal a mikakapatad. Inaus na la ning Dios detang telaga na para kaniti, at pepabanalan na la naman ding keyang inaus, at dekayanan king keyang kaligayan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ibuklat mo ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam masalese karing amanu ning Anak mu. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus, ngana, sinabi karing kekaldan, ing kayarian na ning Dios kawangis ne ning pibandian a makakutkut king gabun. Mipaintagun, akulkul ne ning metung a tau, at timbunan neng pasibayu. King kayang tula, meko ya, at pisali neng sablang kayatinan na, at kaybat migbalik ya, at seli ne itang gabun a ita. Antimurin, ing kayarian na ning Dios, kawangis ne ning manyaling mangamal a perlas. Inyang mekatuklas yang metung a perlas a karaniwan a leguan, meko ya, at pisali neng sablang atyu kaya, at seli ne iting perlas. Ing kayarian na ning Dios, kawangis ne naman ning metung a lambat a inatsa ra king dayat malat. Milikwa yang sari-saring klasing asan. Inyang mabayat ne, ginuyud deng sinaka ring magliligo king pampang. Linukluk la, at pikakawani da la ring asan. Tinipun da la ring mayap a asan karing karelang lulanan, at tinukse ra la ring asan a e ra malyaring apangan ding tau. Makanyan ing mapalyari king kapupusan na ning panaun. Datang la ring anghel, at ikawari na la ring marwok a tau karing mangayap, at yukse ra la king mikakalukung pugun. Kanila tumangis at mitigis a ipan. Aintindian yu ing eganaganang yan? Nganang kinutang Jesus karela. Ngarang mekibat, aintindian mi la. Inya nganang karela, nung makanyan, iting buri nang sabian king balang eskribang maging disipulu ning kayarian ning Dios, kawangis ne ning metung a mibale-bale a milulwal karing bage bayu at laun king kayang simpanan. Ing mayap a balita na ning Apung Ginu. Kapurian keka, O Kristo. So, atyu tamu pu keni ngeni, busal na nining danum a miras kekatamu, e? E mu keni king Betis, karing dakal mu naman lugar keti king Pampanga. Neng kai potang miras ing makanyan, balamu nakabayat, lalung-lalu na ing pupunta king Apung Ginu, ne pu. E na kalupa ing dati, sagli mu, uling masalese ing panaun. Pero potang makanyan, you have to exert effort. At grasya ing atyu tamu keni. Uling Apung Ginu yang mimie king sikanan banta mitipun-tipun tamu. At siguru kaniting kaurasan, metung a pansinan tamu, antimo ing asabi ku pu nandin. Pansinan tala ring kekatang pusu, nanu kaya ing aduan tamu king Apung Ginu. Maralas potang mumunta tamu king Apung Ginu, manalangin, atin tamu buring aduan. Pero ing tutu na nini king diwa na ning kekatang dimdam a mumunang pamamasa, bayu ta pa manyad, ing Apung Ginu atin ne sasabian, nanung buri mu? Nanung buri mu? Maralas pu kasi, neng kai ing mumuna itang buri tamu. Pero potang mangadi tamu, e wari, datang kekami ing kayarian mu. Magari ka kekami. Mipamintuan ing lub mu. Aliwa ing lub ku. Nya pin dimdam tamu king mumunang kai, mumunang pamamasa, ining anak nang David, Haring David, i Solomon, ya ing tutuking meging leader. Anak ya pa mu, anyang maging leader ya ning Israel. At misan ing Apung Ginu, kitnan ne, aduan mu kanaku, itang buri mung ibie ku keka. Santing na pu nita, ne? Nung damdaman taya parati ing Apung Ginu, potang mangadi tamu, kutnan na katamu, nanung buri mung ibie ku keka? Ne? Nya pung malati tamu, e wari, neng kai, kutnan da katamu ring pengari, nanung buri mung ibie ku keka? Lalung-lalu na nung menikwa kang award. Ne? Ing award a ikwa mu pa best in conduct. Ngeni yata ala nang best in conduct ne pu. Nanung buri mung ibie ku keka? Nang kasaya. Potang Pasku, nanung buri mung ibie ku keka? Ngana ning tegawan mu. Mas nakasanting. So, nyang kutnan ne ning Apung Ginu i Solomon, nanung buri mung ibie ku keka? Na sinabi na, aliwa ing sarili na, linawe na, linawe na la reng tau. Telaga mu ku, anting kayalili nang tata ku, ban manimuna karin ing taung deni, karakal da, ngana. Neng kai ring aliwa e ra balu nung nukarin la papunta. Nya bilang leader, dinan mu ku para king kapakanan da. Nanung inaus na, nanung inawad na, menyad yang kabiasnan. Kabiasnan talastas king mayap, at akilala mu naman ing marok. Ban king kayang pamanimuna, ining inawad na ngeni, makasaup, e pansarili na, nune king kayang pamanimuna as a leader karing tau. Ing Apung Ginu asne kasaya, santing na ning inyawad mu, ngana, kalupa ne ning buri kung ibie keka. Uling e ka menyad pera, e ka menyad kayamanan, e ka menyawad itang deng kekang kalaban, mangamatinu ngan sana. Nune ing inawad mu, ya pin ing atalastas mu, abalu mu ing mayap ampo ing marok. Santing na pu nita, ne? Pero ating kulang. Menyawad yang kabiasnan. Menyawad yang abalu nang talastas king mayap ampo king marok. Pero bandang talwi, e na ginamit ketang ustung parasan. Obat inawad na ita. Balamu mu pu ita mu. Neng kai manyad ta king Apung Ginu, ing anak mu, mayari ya sana. Mayari ya sanang accountant. Siyempre, ing accountant, biasa ya pung mag-solve, ne? O kaya, metung a talaturu, biasa ya pa keng math. Maging teacher ya. So, dakal ya balu. Nya potang 50 plus 50, children, 50 plus 50 equals? Equals? Pilan pu? 100. Okay, masanting ya pu ita, ne? Balu ne ita. 50 plus 50 equals 100. Pero nung e ya mimingat, balu ne ing 50 plus 50 equals 100, potang datang ing eleksyon. O ita pu ing problema. 50 plus 50 equals 1,000. Nya mikakaproblema, mikaka-corruption. Bakit? We know it, but we do not do it. Uling ating lulub, lulub ne itang marok. Uling balu taya, pero e taya gawan. Uling, ing lulub na aliwa itang panlalawe a kayapan da ring keraklan, nune itang atin lang binye keka. O ini pu ing bie tamu. At siguru e ta na tuturu kareng aliwa, turu taya naman ing sarili tamu. Dakal tamu naman balu. Ninu mung e makibalu keng mayap, ali pu? Ninu mung e makibalu keng katapatan? Kinasal ka, potang kai pengaku mu, nyaliban mu ing bie ngeni, tanda ne ning lugud na ning Apung Ginu yan. Balu yu pu ita, ne? Nyang kasal kayu. Uling, neng kai miras itang puntung akalingwan mu ining balu mu ngeni. Nya potang lumual kayu reng kaluguran mu, bat sweldu, ne? Munta kayu keng karetang patdasin di, lako mu ne pa ing singsing mu. E pu makanyan? So, e pala kabud ta na manyad keng Apung Ginu. Kailangan itang aduan tamu, itang balu tamu, o ining pane gagawan tamung basihan king kekatang aldo-aldo pamibie-bie. Potang ing bie tamu mitud ya king sarili mu, yang gagawan tamung batayan, o ita, milako tana lub king Apung Ginu. Makanyan ing milyari kang Solomon. Menyad yang kabiasnan, pero bandang talwi, merayu ya pusu king Apung Ginu. Linub ing kayamanan, linub ing power. Na ya, nanung milyari? Ing tinipu nang metung a kayarian, tatang na, ing kayarian na ning Israel, kapamilatan na ning kayang depatan, misagsagan ya, me-divide ya pu ing kingdom. Ne? Bakit nang gewa na? Menyad yang dakal a taxes. Ating tuturu kayang propeta, pero ing pakiramdaman na, reng kayang kabarkada. At ketang gewa nang tinas na nang tinas ing taxes, ninu reng makalunus? Deng pakakalulu. Mipaburen la ring pakakalulung kaluguran na ning Apung Ginu. So, ini pu, metung yang panagkat kekatamu. Dakal tamu balu, e? Neng kai, 50 plus 50 equals 1,000. Uling, e tamu patutuen itang kekatamung aduan. At nanu ing panulu kaniti? Nanu ing binye nang panulu ning Apung Ginu? O ini sasabian na king ebanghelyo. Kapamilatan da ring talinghaga, ing sasabian na ning Apung Ginu, tuturu na kekatamu, lawan mu nung nanu ya ing kayamanan na ning pusu mu. Look at the treasure of your heart. At nanu ya kanu itang treasure a ita? At nanu ing sign na o ita ing pane mung pipilinan? When you are ready to give up everything for that treasure. At masanting a paganakan na kekatamu ning kekatang patron, nung makananu ing malilyari, potang ing kekang treasure, yapin ing Apung Ginu. I Santiago. Jesus, anyang maglakad ya, ikit na la ren. E ra man tinap-tinapan, nausan na lang Jesus, manasan la e. Mengari mu, kening ebanghelyung kekatang dimdam, by chance mu, mangulkul yang metung a tau, menakit yang kayamanan. So, nang gewa na, tikpan ne ing pasibayu, pisali ne ing gana-gana, seli ne itang gabun na atin treasure. Balamu mu wari makanyan ing milyari kang kai, kang Santiago. Anyang Jesus maglakad ya, "Follow me," ngana kaya, ampo ketang kayang kapatad. At nang sasabian na ning Banal a Kasulatan, likuan da ngan ing e gana-gana, pati i tata ra. Uling, ing kayamanan atagpuan de Jesus. At pepatutuan na yan, angga nyang matabtab ya batal, manang apakit, ibie na ngan ing e gana-gana para king kayang kayamanan. At ing kayamanan na yapin ing Apung Ginu. At kening metung a sinabi nang Jesus a talinghaga, sabi na, "Atin mu naman manintun masanting mal a perlas." So, ining taung ini mantun ya talaga. Mantun ya. At anyang ikit ne itang perlas a sari sintingan, leguan, pisali na ngan ing e gana-gana, ban takuan ne itang perlas a ita, yang kayamanan na. At tandanan ke pu ing metung pang istorya, na misan i Jesus, kabang maglakad ya, ating linele kaya. Ngana makanyan, "Mayap a maestro, nanu ing dapat kung daptan, banta akamit ke ing bie alang angga?" Na sinabi nang Jesus, "Pamintuan mu reng kautusan." "Ay, grade 1 ku pa pu, pamintuan ku na la ren. Nanu pa ing sukat kung daptan?" "Nung talagang buri mung akamit me, bisa kang mibie-bie alang angga, muli ka, pisali mu ing e gana-ganang atyu keka, at kaybat, ibie mu karing pakakalulu. Then, tuki ka kanaku." Nang gewa na, minta ya, tiru nang Jesus nung nanu ing pekamaulaga, pero pu minuli yang malungkut. Bakit? Mantun yang maulaga, atin yang e atabili. Ngana pin itang metung a pari, ing e mu atabili, ya pin ing kekang pinili. Manyad ya, dininan neng Jesus, bibie neng Jesus, oneng makasakmal ya. Makasakmal ya gamat. E ne kua. Atin yang e atabili. Atin tauli na sinabi nang Jesus, tungkul ya king lambat. Ing lambat, sabi na, menikwa yang dakal a yasan. At kaybat, kingwa re reng magliligo, at pinili da la reng mayap ampo retang e apangan. Nanu ing pupuntu na karin? Ing kekatang pamibie-bie, e tana kabud mulala. Kailangan biasa tamu mu naman misip. Common sense. E pu, common sense. Neng kai dakal la pu reng manga-fake keng text. Alang kai, pisali reng gana-gana, banta mag-apply la, mag-obra. Alang kai, akit da mamaus la kari Tulfo, makanyan, meloko ke pu ngana. Dinurut da la pala Pilipinas. The importance of discernment. Mag-discern ka, mimisip ka. Neng kai pu king bie tamu, potang anak-anak ka pa, susulung ing bie, you do not discern. Mangan ka maski nanu. Pero miras ing aldo, potang mi-transfer kang residence king Betis, mikadaya kang Betis, mikadiabetes ka. Potang mikadiabetes na ka, kanita ka magumpisang misip. Kanita ka very discerning, pati king kekang kakanan. Dati paborito mu ing leche flan, tutuki, i-offer da ka, lawan-lawan mu niyan. Because you begin to discern. Pero ita mu, e ta na panayan ita. E ta na panayan itang sakit ka pa. Nune every day, we need to discern. Ay, istorya ke pu siguru kekayu, itang metung tang kapatad a pari kanta, i Apung Situ Sison, pepalawe kami king UST. So, inyang muli ne kalungkut. Ara makanyan, deng kayabe ming pari, pati kayabe mi pa i late Apung Diwa. Kanyan, ngana, karakal a bawal, ngana, karakal a bawal kanu. E, kamapangan ni, mapangan ni, uli pung matas ya sugar. So, nganang Apung Diwa, Among, ngana, san buri mung sabian ning doktor, e ka mamangan kanini, e ka mamangan kanita, o sabian na keka, Among, kanan mu na ngan pu ing buri mung kanan? When we become discerning, ne? Then, nanu man ing babie na ning Apung Ginu, gagamitan tamu king diwa ning kekatang relasyun kaya, ampo king kekatang kayausan. Oras me putut ya ita, then, kanita ta na miras ketang puntung 50 plus 50 equals 1,000. O ining balu tamu, pero aliwa yan ing kekatamung gagawan. King panlapit ta ngeni king Apung Ginu, kukutnan na katamu, nanung buri yu? Nanung buri yung ibie ku kekayu? Atin pung metung a istorya kang Santo Domingo, piyesta na pu kanyan king August 8. No, aliwa i Santo Domingo pala, sorry. I Santo Tomas de Aquino. Biasa ya pu, ginawa yang dakal a libru. At anyang mamamate ne, kitnan ne ning Apung Ginu, nanung buri mung ibie ku keka? Ngana pung pekibat na, Ginu, ika mung buri ku. It's you that I want. Ngeni pung misa, ing Apung Ginu kukutnan na katamu, what do you want? At balu yu pu, atin neng makasadyang ibie kekatamu, oneng atyu kekatamu nung buri taya. Nanu makasadya nang bie? Yapin pu ing kanan ta pu ta. Nanu ing makasadya nang bie? Ing kayang sarili. Nya pu ta pu lumapit tamu, at migkomunyon tamu, sabian tamu kaya, Ginu, ika mung buri ku, uling ika mung kayamanan ku. Saupan mu ku, bang kanita ing balu ku ngeni, ya naman ing ipakit ku king kanakung bie. Amen. Talakad na kayu pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu. At kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang payung Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad at kalupang bininyagan, king aldo iti ing Ginu agkatan na katamung marap king maragul diling amun, ing mamili pilatan ding mapilan a banua ning makayatung tula a malyari tang akit at pagtamasan ngening kasalukuyan, at ing alang anggang bie ning ganap a tula a e ta akakit nune bagkus panayan tamu at pagnasan. Nga tang manalangin, Ginu, malunus ka kekami. Ginu, malunus ka kekami. O Ibpa ming atsu banua, pinutung mu karing kekang lelangan ing leguan, at ding mata mi migigiam la kareti kesa king bie alang angga. Ibuklat mu ring mata mi ban akilala mi ing gayuma at kapamuritan ning demonyu a magkapilit kekaming linlangan kapamilatan ning material a bage-bage. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, malunus ka kekami. Ginung Jesus, maralas ming isipan ing dapat kang mibait king metung a maragul a palasyu at magari king kabilugan a yatu, babo ning metung a makamal a trono. Dapot pinili me ing krus. Ibuklat mu ring pusu mi, ban atalastas da ing pamamaralan mu. Panalangin mi keka, O Ginu. Ginu, malunus ka kekami. O Banal a Espiritu, dininan meng binang maragul a kabiasnan ni Aring Solomon, ika ing manuknangan kekami manibat pa king kekaming pangabinyag. Ibie mu kekami ing kabiasnan makitambayan keka. Panalangin mi keka, O Ginu. Ginu, malunus ka kekami. O lubus mayupayang Dios, marayu ke pa ban atuklasan mi ing sablang makapagmulalang bage a depatan mu. Dapot maralas, kapamilatan ning kekeng ketasan, e mi balung kilalanan ing pibandian a selikut mu king aldo-aldo ming pamibie-bie. Dakal la ring sagabal king pamanuklas mi king e karaniwan a perlas ning alang anggang bie. Sana, ibuklat mu ring kekaming kaisipan at pusu. Panalangin mi keka, O Ginu. Ginu, malunus ka kekami. O Dios at Ibpa mi at Talapaglualu, ala nanumang masikanan at banal nung ala ka. Pagdamayan mu kami king dalan papunta king bie alang angga, kapamilatan ning matampang pamangamit karing mangayap a bage na niting yatu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kalupa ning ale, ibat king marangle, ipunan anak mu, at piyagtasan mu. Kalupa ning ale, ibat king marangle, ipunan anak mu, at piyagtasan mu. Anak kung pakakalan, yariwang lugalikan, keni titipunan mu, katawan ku. Kalupa ning ale, ibat king marangle, ipunan anak mu, at piyagtasan mu. Kalupa ning ale, ibat king marangle, ipunan anak mu, at piyagtasan mu. Kalulu at mabanti, atsu kami arapan mu, memagaral matali, anting metung pikali. Kalupa ning ale, ibat king marangle, ipunan anak mu, at piyagtasan mu. Kalupa ning ale, Maus ya king trigu ibat, ala king upas ibat, dakal la ding mipawas, sakripisyu ya Ibat king marale, ipunan a na ku, at piyagtasan mu, kalupa ning male, ibat king marale, ipunan a na ku, at piyagtasan mu. Dakal la man ding bansa, e ka no man mamasa, ing sala mu aslagan, ing kayarian mu kailan. Kalupa ning male, ibat king marale, ipunan a na ku, at piyagtasan mu, kalupa ning male, ibat king marale, ipunan a na ku, at piyagtasan mu. Kalupa ning male, ibat king marale, ipunan a na ku, at piyagtasan mu. Kalupa ning male, ibat king marale, ipunan a na ku, at piyagtasan mu. Kaluguran kapatad, manalangin kayu. Kanita ing kekayu at kakung daun, matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, tanggapan mu la sana reting ain a mepiling ibat karing dakal mung regalu. Mananu na sanang deting misteryu, pabanalan da kami at airan papunta king alang anggang ligaya. Pagkalub mu iti, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin. O Ibpa, Dios king alang angga at lubus a mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning kayang krus at pamanyubling mebie, kinabus na kami king kasalanan at king kamatayan. Inaus na kami king kekang ligaya, at ginawa kekami metung a lahing pinili, suging saserdosyo, banal a balayan, balen a iniwi. Nu man karin, papasyag mi ing mayupaya mung dapat, uling inaus mu kami ibat king karalumduman, ban miras kami king sarili mung makapagmulalang sala. Uli na nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya. Ila ing makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, a Dios kang mayupaya, mitmu ing banua at ing labuan ning kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalumpu pu mi, pabanalan mu la sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, at binye ne ing tinape karing kayang disipulus at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag tayu ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at iting kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad king arapan mu ban sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu naman pagamu-amu king kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me naman, O Ibpa, ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sana king lugud, kambe ning kekaming Papa, i Francisco, ding sablang obispo, lalung-lalu na i Apo Seto, ding sablang pari, relihyoso, at ding kekang pakamalan a anak keti king kekaming arkidiosesis, lalung-lalu na retang daranas ngening kasakitan pauli ning dinatang albug at uran. Ganakan me mu naman ing anak mu, i Monsignor Tony, a inaus mung meko ngeni keti king yatu. Anti ning king binyag mete yang kayabe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king kayang pamanyubling mebie. Ganakan mu la mu naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu la sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawa mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu na ning Dios, kayabe da ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekabanan ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Alleluia. King mitmung lugud at kapasalamatan, maus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nga tamu ngan manalangin. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ing marok, ing Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu mi Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan nang Kristo. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu ing kapayapan, kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, ini ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, tinggap mi ing sakramento a magmasusi king kapigaganakan king kamatayan at pamanyubling mebie ning kekang Anak i Kristo. Mananu na sanang iting ain idala na kaming ilapit king kekaming alang anggang kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bless taya pamu pu ing bangke nang Among. Manalangin tamu. O Ginu, pasalamatan da kang e mu nanu kaniting sakramentong kekaming kaybat pang tinggap. Pauli ning pakalulu mu, ing talasuyu mung at presbitero at pari, Monsignor Antonio, a gewa mung katiwala da ring banal a misteryu mu keti king yatu. Kapaliran me sang numabang karing king banua, king grasyang pawaga ampong ipabunga ra. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Kareni pung makatuking imbokasyones ing kekatang pakibat, Ginu, ikabus me ing kaladua nang Monsignor Antonio. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Monsignor Antonio. Alang-alang king pamikatawan mung tau. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Monsignor Antonio. Alang-alang king banal mung pangabait. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Monsignor Antonio. Alang-alang king pangabinyag at pamagayunu mu. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Monsignor Antonio. Alang-alang king pamailasa at pangapaku mu king krus. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Monsignor Antonio. Alang-alang king kamatayan at pangakutkut mu. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Monsignor Antonio. Alang-alang king maligayang pangasubli mung mebie. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Monsignor Antonio. Alang-alang king pamaitas mu at pamagbalik king ligaya ning Ibpa. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Monsignor Antonio. Alang-alang king Banal a Espiritu a pigkalub mu kekami. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Monsignor Antonio. Alang-alang king pamagbalik mu nung kaligayan king kawakasan na ning panaun. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Monsignor Antonio. O Ibpa, karing gamat mu, daraun mi ya ing kapatad mi, at panenayan mi, ing kambe da ring sablang mete na kang Kristo, sublian naman mi king tauling aldo, at mibibie yang kayagum nang Kristo kapilan man. Pasalamatan da ka para karing sablang kalam a binye mu kaya, nyang mabibie pang kayabe mi keti sulip. Takman na sana kambe ring sabla mung banal, ing makaibpa mung lugud. O Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Salubungan me sana ining kapatad mi king paraiso, at saupan mu kaming mipapamatula kambe ning tetaga ning kasalpantayanan mi, angga na potang mikit-ikit kami ngan kang Kristo, ban akayabe mu at ning kapatad mi mangga mang kapilan. Amen. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dinan me ing alang anggang kapainawan, O Ginu. Aslagan ne sulu mung alang angga. Mipainawa ne sana king kapayapan. Amen. Ing kaladua nang Monsignor Antonio, at ing kaladua ra ring sablang tapat keka, a minuna nang dinalakit king aliwang bie, kapamilatan ning pakalulu ning Dios, mipainawa na la naman sana king kapayapan. Amen. Mananu na sana ing kapayapan ning Dios, a migit king sablang pamanalastas, papanatilian na la ring pusu ampong kaisipan yu king beluan ampong lugud ning Dios at ning kayang Anak, Jesucristong Ginu tamu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At ing mayupayang Ginung Dios, bendisyunan na kayu ngan, ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Iting misa, adaun ta ne. Ume tana ngeni, at isundu tamung tutuki mitmung katapatan kang Kristo. Salamat king Dios.